ṭhatnak kan hmuh rih ṭhan caah kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. I tuni Pathian bia van zoh hna usih ti ka duhmi cu Genesis a ngan 12 kha si lai. Genesis a ngan 12 caang khat in caang hnih tiang kha kan rel hmasa hna lai mu. Caang khat in caang thum si ko seh mu. Caang khat in caang thum si lai mu. Genesis dal 12 caang khat in caang thum. Bawipa nih Abraham cu a thawh i, Na ram le na rualchan le na pa inn kha chuahtak hna law kan hmuhsak laimi ram ah kal. Tefa tampi kan pek lai i miphun nganpi ah an cang lai. Nangmah cu thluachuah kan pek lai i na min kan thanter lai. Cucaah na min cu thluachuah peknak ah an hman lai. Nangmah thluachuah an petu kha thluachuah ka pek ve hna lai i chiat an serhtu kha chiat ka serh ve hna lai. Vawleicung miphun vialte nih hin nangmah thluachuah kan pek bantuk hin thluachuah kan pe ve tiah an ka hal lai, a ti. Kan mi Thiang Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Tuzarh hi kei sianginn ka thok ṭhan i kei hi online in Bible siang kai cuahmah lio si. Nain nihin caan ah aho kan si hmanh hin siang a kai ciomi kan si ve. Zumtu na si chung poah ahhin cun zumhnak sianginn ah a kai vemi na si timi kha tuni ahcun nan sinah hin van chimh kan duh hna. Aho kan si hmanh zumtu kan si hnu ahhin cun nun a cawng lengmangmi kha kan si. Zumhnak le in a kar hlang lengmangmi kan si. Kannih hi sia kan kai tikah cauk hi ca a hau. Kan kan class hoih in khan cauk hi ca a hau i nang le kei zong hi kan siang kainak ah cauk kan neih ve mi cu hi Bible ca ti si ve ko mu. Hi Bible ca ti hi zumtu kan nunnak siangnak kan kainak ah a kan bawmtu nun a kan chimtu ca kha a si i cun kan siang kainak khin faculty kan ti i khi sia siamah te zong an i tel cun a dangdang tein mu technology le kan bawmtu zong kha an um tawn ve i ka ruahmi cu Bible ca zong ah hin zumtu kan pa te hna mu prophet te hna lamkaltu te hi anmah he anmah sin nun cawn khawhmi khi an rak si. Cun a cheu sia kan kai te ah khin velo kan nei cu tuition a kan bawmtu hei ti ko sih Mirang cun mentor an ti i mentor kan nei peng mi cu thiang thlarau a si hnga mu cu thiang thlarau nih cun na kalnak kip ah khan kha ti do hi si lai hi kha ti do hin chim hlah ti do hin um ca ti khan nun a kan chimtu mu ruahnak a kan cheutu fim a kan chimtu kha a um. Cun sianginn kai tikah khin cu um ri ti chia cun Mirang cun the dean an ti i kan Lai holh cun ka van tlai kho deuh lo dean cu dean cu zei a si hnga ti chia cun khi sia sia mah te i a hruaitu bik hei ti ko seh sia sia mah te i na professor nak hmanh a va sang deuh mi khi a sianginn pi a tlan tlak tu hei ti ko seh amah kha a um tawn i kai chim duhmi cu zumhnak ah kan pa le tampi lakah kan pa bik hei ti ko seh kan pa bik cu Abraham hi a si hnga ti hi ka ti duhmi cu mu zumhnak siang nih kan din cu Abraham hi a si hnga. Cathiang zong nih anih cu zumhnak hi kan pa a si tiah Rom a ngan pali hleikhat ah khan a tinak kha kan hmuh khawh. I caah cu zumhnak i kan pa bik sin tuni ah cun zumhnak kong in nun cawn ding kha van sawm kan duh ta hna i a ruang cu sianginn hi zumhnak si kan kai mi hi ti hi biakinn chung lawng si lo cu hi kan i pumhnak hmun la hma lawng si lo i kan umnak kip ah khan siang a kai cuahmah mi kan si kan kalnak hmun paoh ah khan mu sianginn zumhnak ca a cawngmi kan si timi kha pakhatnak ah nan sinah van chim ka duh mu i ka van lu hna la zumhnak hi zeiruang dah a biapi timi kha van chim ta ka duh rih ko. Nizan zong ah zumhnak kong kha ka van chim i nizan ah ka timi cu zumhnak a biapi tuknak cu zumhnak thawng lawnglawng in vawlei a teitu a teitu khu kan si kho. Zumhnak thawng lawnglawng in harnak le tukforhnak hneksaknak kan tonmi vialte hi kan tei khawh timi kha a pakhatnak van chim ka duhmi cu si. A pahnihnak ah zumhnak hi zong a biapi tuk ti si ahcun Khrihfa kan sinak ah a kan thleidantertu Khrihfa kan sinak hmelchunh ngan bik cu zumhnak hi a si mu. Khrihfa tiah auh an rak si hlan ah hin zumtu tiah auh an rak si. Atu zong ah hin zoh hmanh law Khrihfa kan i ti ko na tiin thazaang kan i pek ah thawngtha kan chim zongah zumtu ti phal phal kan i ti lengmang. Kan sinak kan muru ah mu Khrihfa kan sinak a muru bik ah hin zumtu kan sinak hi mu zumhnak ti hi a biapi taktak timi kha van chim ka duh mu. Zumhnak thawng dawh Khrihfa kan sinak a si cu. Cun kan rian ngan bik hi zumh a si. Johan a ngan paruk 29 ah kan va zoh ta hmanh law Johan paruk 29. Johan a ngan paruk 29. Jesuh nih cun a leh hna i a ti, Pathian nih tuah hna seh ti a duhmi hna rian cu hi a si, a thlahmi zumh hi ti. Kha Pathian rian zei si? Pathian nih zeidah tuah hna seh ti an duh? What is God's work? God's will for you to believe in the Son whom he sent. Mu a fapa zumh. Ca our greatest duty is to believe. Kan rian kan bik cu zumh kha a si. Mu cu a pathumnak ah zumhnak cu a biapi tuk ti si ahcun a lingtel ka van chim cang lai. Zumh lonak hi sualnak lakah a ngan bik a si. Sualnak vialte a thawkkehnak kan dawi si ahcun Pathian le a bia kan zumh lonak ruangah a rak si lengmang. Zumhnak hi a biapi tuk si ahcun mu zumh lonak hi khi sualnak hrampi sualnak lakah a ngan bikpi kha a si. Zakati bantuk khan zei ruang dah minung hi hell lam ah kan tlak? Zei ruang dah minung hi van lam ah kan kai? Lih kan chim ruang a si lem lo. Cun biatak kan chim khawh ruang a si lo, kan chim kho fawn lo. Lih le kan hrial kho fawn lo. Mu? Nu le pa sualnak an tuah ruang a si lo. Lai an nawn ruang a si lo. Hi vialte cu si kan sual nak nih cu hell ram ah thlak natein a sualnak ruang ah khan hell kan tlak a si lo i hell kan tlaknak cu a ruang pakhat te lawng mi cu Pathian nih khamhnak an serpiakmi na zumh lo caah a si ko. Pathian nih a fapa nangmah ai an thlahpiakmi na zumh lo caah hell na tla lai. Na sual ruang na tla lai lo. Na sual na sual kha a tla ciak ding na si cang. Sual hrin cia na si i hi na chuah hrimhrim ah khan hell ram le a panh ciami khan na si. Nan Bawipa nih cu lam in chuahnak lam a kan serpiak i a fapa Jesuh Khrih thawng a si. Cu a zummi lawnglawng hi khamh luatnak an hmu i a zum lomi paoh cu zungzal thihnak a ing dingmi hi an si. Caah vanram le hell ram a ṭhentu cu zumhnak te a si ka timi kha a si mu. Cun Khrihfa kan nunnak zong hi zumhnak lawnglawng in nun khawh a si. Zuamnak hmanh in zumhnak hi a biapi deuh. Zuamnak cu sau a khan bal lo. Zuamnak cu chikkhat te lawng si. Nan zumhnak taktak nih cun zuamnak zong kha a kan pek khawh. Nan zuamnak cu zumhnak um ti lo ahcun ai zuam hum ti lo cu ta. Ruahchannak um ti lo ahcun ai ngol ko cu ta. Nan zumhnak um ah khan cun zeitluk a har zongah, zeitluk dawn khan tum zongah zumhnak nih cun a pa a chih ai zuam lengmang. A ruang cu a si te lai, a cang te ko lai, Pathian bia cu a tling ko lai ti kha ruahchannak a ngeih caah a si. Mu? Ca Khrihfa hi unau hna ti ka chim lai. Na Khrihfa nunnak tahfung hei ti ko seh. Na hlawhtlinnak hi zeitluk na na rum, zeitluk na na fim, zeitluk na na thiam, zeitluk na na hlawhtlin timi kha a si lai lo. Zeitluk na zumhnak na ngei ti si peng lai. Bawipa nih a zoh cemmi cu na zumhnak level hi a si timi hi van chim ka duh i a donghnak bik ah zumhnak thawng lawnglawng hi Pathian hi lungton khawh a si. Hebrew a ngan hlei khat a hme paruk ah timi cu zumhnak thawng law zumhnak ta oh, zumhnak lo in cun Pathian lungton khawh si lo a ti mu. It is impossible, impossible to please God without faith. Ca hika ruh ul thla kan cam zongah hin na ruh ul nih hin Bawipa lung a tong lo. Nan zumhnak he thla na cammi, zumhnak he a bia na relmi, zumhnak he nawlngeih in hmai na funmi Bawipa a lung a tonmi cu si. Zumhnak, zumhnak he Bawipa nih an zohpiakmi cu si timi kha biahmai thim in tonmi hi ka vun chimh duhmi si. Zumhnak hi zeilawng dah a biapi tuk. Cucaah cu zumhnak ah cun unau hna kan sungh sualnak hna lo ti zumhnak ah kan daithlan sual hna tu ni ah cun zumhnak hi zeidah a si i mu zeidah a chuahpi timi kha tuni ah cun na sinah van chim ka duhmi cu si i cu zumhnak kong va zoh ding khan Abraham nunnak te kha kan van zoh hna lai mu. Cucaah zumhnak kong a pakhatnak van chim ka duhmi cu mi si zumhnak hrampi hi zeidah a si timi van chim ka duh hmasa. Zumhnak hrampi, what is the root of faith mu? Zumhnak a hrampi hi zeidah a si? So like, what is the foundation of faith mu? Zumhnak kha khoika cungah dah a dir awk a si timi kha van chim ka duh mu. Abraham zong hi zeitindah Pathian mipa zumhnak mipa ah ai chuah ning a si kha Genesis a ngan hlei nih van kir than usih. A biapi takmi sim hi Genesis a ngan hlei nih a hme pakhat te kha van zoh mun law Bawipa nih Abram cu a thawh i a ti. Tucun nan tlai kho maw? Maka a hrampi bak si. Zumhnak a hrampi cu zei si? Bawipa nih Abraham cu a thawh i cule a chawnh ti zong in ti khawh a si. Kha zumhnak a hrampi mu Abraham a zumhnak a hrampi cu zei si? Pathian bia a si. Pathian nih a chawnhmi kha a si. Pathian aw a theihmi kha a si. Cu zumhnak a hrampi cu Pathian bia a si timi kha nan sinah van chim ka duh mu. Zumhnak a hrampi cu Pathian biaphuannak in a ra. Mu Pathian biaphuannak in a ra. Pathian aw theihnak in a si kha. Mi hi kan theih bak a hau. Zumhnak cu nangmah na duh poah zumh khi a si lo. Pathian sin a rami bia kha i lak a si. Ca zumhnak cu a phannak ah zing ka ti lai pakhatnak BA ka ti hna maw? Minung duhnak na chuak mi si lo. Minung saduhthahnak zong a chuak lo. Mi kan i palh tawn lengmang mi si. Zumhnak kanmah duhnak in khin kanmah duhmi pakhat va tling seh, kanmah duhmi pakhat va cang seh ti khi kan va duh tuknak thawng khin a cang hlei la lo. Zumhnak cu nangmah duhnak in mu a chuak mi si lo timi kha a pakhatnak ah van chim ka duh mu. Tahchunhnak ah Genesis ah khan va zoh usih law a ngan hlei khat ah khan zeidah kan hmu cun Babel innsang minung nih sak an i timhmi kha nan hmuh lai mu a tuanbia cu kan theih dih ko kha Genesis hlei khat ah khan a hme pathum in van rel ta law pathum pali te kha cun pakhat le pakhat cu ra u tlakrawh ser usih law mei in rawh hna usih an ti i cuticun inn saknak ah tlakrawh cu an hman hna i seknak ah bitumen an hman hna cun annih nih an i thawh i atu cu khuapi pakhat kan ser lai i a chungah innsang pakhat a par vantawng in kan sak lai kan thang kan i chuah lai i vawlei cungah hin kan i thak lai lo an ti kha Babel innsang kha sak an i tim le zum law an bia hi zum law kan ser lai kan thang kan i chuah lai kan i thek lai lo te kan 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 anmah ca le anmah zawn ruang te an ruat kan tuah lai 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 ti lawng te kha a si minung nih mu an i tinhnak kha a si nain Zohhmanh law Genesis a ngan 12 kha kan van tahchinh duh men ci um kha kan lawng ti mu Genesis 12 a hme pahnih kha mun zoh cang hmanh u a hme pahnih te tefa tampi kan pek lai i miphun nganpi ah nan cang lai nangmah thluachuah kan pek lai i na min kan thanter lai i kha cucaah na min cu thluachuah peknak ah na hman lai kha kan ai ti ve natin Genesis 11 ah cun minung nih amah saduhthahnak in khan kan tuah lai kan tuah lai kan tuah lai timi ah khan an i an i bochan hei ti ko seh anmah saduhthahnak anmah ruahnak an khan nun kha an i tim nan Genesis 12 zeidah kan hmuh ti Pathian nih kan a ti cang kan a ti tin cu kan cu minung kan si lo Pathian kan si cang Pathian nih kan tuah piak lai thluachuah kan pek lai mu kan thim lai kan cawisan lai kha zumhnak a hrampi cu minung saduhthahnak si lo i Pathian thinlung a rami bia a si Pathian duhnak a tlin hnga ding caah a si timi kha na caan a pakhatnak van chim kan duh a biapi tak mi hin minung kan ah si lo i Pathian kan ka tuah lai ti ah khan a um mu Zoh hmanh law a phichuak cu va zoh hmanh law Bible innsang ah khan ti kan thang kan i chuah lai an ti kan min kan lian nganter lai an ti i zoh hmanh law minung khuakhannak cu zeitluk dah a chiat le minung khuakhannak zeitluk dah itala sungh zatlaknak sunghnak a tla ti cun aho hmanh atu Bible innsang a min kan thei hna lo Bible innsak nak ah min ai tel ve mi ka theih bak te cu ka thlim na thei la lo Aho hmanh nih Bible inn satu kha an min pakhat te hmanh kan thei hna lo. An fail tak khi si. They really failed. An i tinhmi ah hin aho zeihmanh an ong lo. An min pakhat te hmanh nih a lang lo. Nain cu hmanh lo Abraham cu nin caan ah miphun kip nih min ah an i sakmi min ah ai cang cang. Ni caan ah Khrihfa kan zumhnak ah kan pa Hin tiah amah kong in nun kan cawn i thawngṭha kan chim i kanmah Khrihfa zumhnak lawng Muslim ti Judah zumhnak zongah Abraham cu an upat bak i Islam zumhnak zongah Abraham cu an upatmi pa a si. Pathian nih an min hi a cawisang taktak ko. Kha. Zeiruangah Pathian biakamnak ah khan a rak si. Pathian bia, Pathian thinlung in a chuakmi, Pathian duhnak in a rak i sermi biakamnak a si caah khan a si. Kha. Cucaah zumhnak cu minung duhnak ah a si lo. Cu zeiruangah ka chim tiah cun mu kannih Laimi ah cu a cang tuk lo nain Mirang mi a cang ngaimi cu prosperity gospel an ti i name it and claim it an ti tawn. Kha an chim duhmi cu na chim paoh ahcun na chim paoh ahcun na ta si lai ti khi si. Tahchunhnak ah ka rum ka rum Jesuh in ka rum ka rum na ti ahcun na rum te lai ti khi an ti. Le mah bantuk zumhnak khi a hmaan lo a hran lo. Si Jesuh Khrih thawng cu kan rum bak. Natin Bawipa nih rum si tiah kan duhmi hi tangka a si lem lo. Thilri le chawva a si lem lo. Bawipa nih rumnak a timi cu thlarau in rum hin an duhmi cu si. Dawhnak in rum si ti an duhmi cu si. Lungsaunak in rum si ti an duhmi cu si. Cun Bawipa nih a rem a tha te cun taksa le rumnak an pek khawh ko. Rum hi a sual lo. Rum hi vawlei hi ai kalh lem Pathian ai kalh mi si lem lo. Abraham zong a rum ko. Nain aho paoh nan rum lai tinak si fawn lo. Caah a cheu cu makha Abraham cu a rum caah nang zong na rum ve awk a si. Kha an ti i Khrihfa cu sifak ding ka si lo phai an ti cu a si lem lo. So Paul nih zeiti ka rum ah siseh a ti, ka sifah ah siseh lungtlin ka thiam cang ee a ti. Lungsin ngam ka thiam cang ee a ti. Ei awk ka neih caan, ei awk ka neih lo cangah lungsin ngam ka neih cang. Cucu rumnak tak a si. Zumhnak rum kha rum cu a si cu. Cak chim duhmi cu cawnpiaknak um tawnmi cu ti kha na rum rum na rumnak kong kha ruat lo na rum na mitthlam ah khan ti na rumnak khan van i seh ku khan na zumh bang in a cang lai a sa lem lo a sa lem lo. Na zumh bang in si ko tin cu na zumh bang cun nangmah saduhthahnak si kho lo. Pathian bia cungah a si hau ti kha chim duhmi si mu. Pathian nih a chimmi Pathian bia cungah mu zumhnak na bunh tikah cucu zumhnak a hrampi cu si. Nangmah nih na saduhthahmi paoh si lai lo. Cu ruangah cun thlacamnak in na halmi paoh Bawipa nih a let lai lo. Zei ruangah amah duhnak a si lo ahcun a let lai lo cu ta. Pathian duhnak a simi lawng kha Bawipa nih cun a lehmi thlacamnak a si. Jesuh nih kha a ti ko a hmaan. Na ka min in nan duhmi paoh hal law kan pek hna lai ti a hmaan tuk. Nain Johan cakuat pakhatnak ah kan rel si ahcun Pathian duh ning kan hal tikah cun a kan leh lai ti si fawn. Ca chim duhmi cu na duhmi paoh ti ah khan cu na duhmi paoh kha Pathian duhnak hauka chungah khan um hau. Nangmah nih na duhmi paoh kha va ngah law Pathian duhnak chungah a si chung poah khan cun mah na duhnak Bawipa nih a leh lai. Ca ka chim duhmi zumhnak cu Pathian duhnak ah a si, kanmah duhnak a si lo ee timi kha van chim ka duh. Ca pahnihnak ah zumhnak hi minung kan man ah ai mu ti fawn lo. Minung kan man ah hin ai pehtonh lo. Cu tak chim duhmi si ti si ahcun Abraham va zum law Abraham hi khi kan ruahnak ahcun ti ai thawhkehnak hrimhrim ah khin zumhnak i mi nganpi ah khin kan rel cu a si lem lo. A tuanbia hi tampi cu um lo nain kan dawi khawh cawk kan cu kan dawi si ahcun anih hi Ur khua in a rak chuakmi si i Ur khua cu zeidah kan ti hna siasa an rak biaknak hmun a rak si. Khi a va thlarau tukmi le mu biaknak hmaan i biaknak dik dik i a va ṭhangmi pa kha si lem lo. Mu Bible siang kaimi zong si lo. Khi siasal biaknak ram i a chuakmi si ti kha van chim ka duhmi si mu. Pagan mu zumlotu hna taktak i a va ṭhang vemi khi si. A pa zong hi mu pagan a rak si. Cun cu a kum hi kum sawm kum nga pi a si. Minung nih ruah ahcun khi zei ngai hmanh awk tlak ti lomi khi si. Kum sawm kum nga cu a tar ngaingai cang. Zei ngai pi i mithawng million khi va hman awk ding i ruah lomi pi khi a si. Nain Bawipa nih cu pa theng te cu a ko ko i a bia a pek ko. Ka chim duhmi cu mi si. Minung hi ahohmanh hi kan sual tuk lo. Mu zeibantuk siasal kan rak nih ah kan Bawipa nih amah hman awkah, amah hruai awkah, amah thim awkah hin kan sual tuk lo ee. A fapa Jesuh nih a ngaihthiam khawh lomi zeihmanh um lo. Cu a pahnihnak ah kan derthawm tuk lo ahohmanh hi mu. Pathian caah hin na derthawm tuk lo. Abraham zong hi a kum in cun upa tuk cang na Bawipa nih a thim ṭhiamṭhiam ko ee. Na kum le na no ruangah khan a si lai lo mu. Na fim na fim lo a si lai lo, na ṭhawn na ṭhawn lo a si lai lo. Pathian nih cun a duhmi pa te kha a thim ko i amah zumtu ah khan a ser ko. Zumhnak hi minung man ah um lo ti kha chim duhmi si. Cu tikah ka chim duhmi cu mi si mu. A cheu cu tahchunhnak ah Bible siang kai deuhmi hna le pastor a si deuhmi hna le mu khi Khrihfa bu ah rian a ngei deuhmi paoh khi zumhnak ah misang deuh ah kan rel tawn hna a si lem lo cu. Zumhnak cu minung tahfung in ai tah bal lo. Minung man a si lo, minung man a si lo. Cun minung fimnak zong a si fawn lo mu. Abraham kha khi zeitak khi a va pep ruang ah si lem lo. Thil khi bu biathuk le biathli kha a va pep ruang si lem lo. Pathian bia te kha ra ko i cu bia te cu zumhnak nai tlaih kha si ko. Mu kha zumhnak kan timi hi ti khi positive thinking si lo. Tha duh na si ko lai ti va ruah lengmang khi si lem lo mu. Zumhnak timi cu a ruang na hngalh lo zongah thil a kal ning na thiam lo zongah an chimtu pa na hngalh kha zumhnak kan timi cu si. Abraham cu zum law Bawipa nih a fialmi kha a hngal thlu lo. Va chuak a ti. Nan Cathiang nih Hebrew ngan hlei khat kan zoh si ahcun a hme kan zoh si ahcun khoika dah kal lai ti hmanh a hngal lo a ti. A kalnak lam hi a muimi lam si ko. A thei bak lo. A hmu ciahciah lo natein a kal ko. Zeiruangah? Zei zeidah ka tuah lai? Zeitindah a si lai ti a hngalh lo natein aho nih dah a ka fial ti ka hngalh. Aho nih dah a ka fial ti kha a hngalh i cu tikah cun zumhnak cu minung fimnak ah ai mu ti lo i Pathian fimnak ah khan a si, Pathian bia ah khan a si timi kha van chim ka duh mu. Rom ngan pahra hlei si van kol selo kan a fiang khun cung lai. Rom pahra hlei sarih. Rom pahra hlei sarih. Cucaah a ti, zumhnak cu kha khoika rat bia theihnak thongkhat a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um. Kha. Faith comes a ti mu by hearing and hearing by the word of God. Zumhnak cu theihnak na ra te. Zei bantuk theihnak? Pathian bia theihnak na ra te. Ca zumhnak timi cu khi boi a cheu cu mu tahchunhnak ah mu Bawipa nih zeidah a ka duh piak ti hngalh an duh tuk. A ṭhami si, si Bawipa nih an timhpiakmi um han. Nain a cheu cu makha Bawipa nih a timhpiakmi kha zakhat zakhat an i fian hnu lawngah khan Bawipa lei ah karhlang khi an i tim cu. Bawipa nih tin va tuah seh, tin kal seh, tin va tuah seh, tin va um seh ti khi one by one va ka chim seh law a ka chim ning paoh ka nung lai ti khi an i tim le ulang le mah cu zumhnak a herh ti lo cu ta. Zumhnak ahcun ti thil fate Bawipa nih an chimhmi te le thil fate Bawipa nih nunnak ah an ka ummi te ah khan cawlcangh hmasa kha si. Catholic chim ahcun zumhnak timi cu khi GPS neh khi si lo. Zumhnak timi cu Pathian he i pehtlaih kha si. Pathian he hawikomh a si. A bia theih hi si. A bia dirh i a bia ah nun kha si. Kha. Abraham zong zei ngai a thei lo. A hmailei pi kha a hmu lo ee. A hmailei pi kha zei pi a hmu lo. A ngeihmi te cu Pathian bia le a biakamnak te kha si ko. Amen a ti. Zumhnak he a hngalh lomi ram ah hmai a fong ko. Ta zumhnak cu zeidah a si ti ka chim cang lai. What is faith? Zumhnak cu Pathian bia i tleih i Pathian bia ning in cawlcangh kha a si. Pathian bia ning in nun kha a si. Cucu zumh kan timi cu si. Mirang holh in cun zumhnak kan timi khi bia phun in chim khawh a si. Belief le faith in khin an chim tawn. Le belief paoh hi faith a si lo. Belief cu faith an herh natein belief lawng cu a ngah lo. Le kan le cu makha ka van then thiam lo. Zumhnak ti lawng kan neih caah khin ti kan bia nih kha a tlinh deuh lo. Tahchunhnak ah Cathiang a timi cu James a ngan pahnih a timi cu khuachia hmanh nih Satan hmanh nih Pathian cu a zumh ko cu ta a ti. Kha mah mah khan the devil has faith a ti lo. The devil or the demons have faith a ti lo. Even the even the demons believe a ti. Ai dang cu. Even the demons have faith a ti lo. Even the demons believe a ti. Ca believe le faith hi ai dang cu. Satan khuachia man in Pathian cu an zumh ti ka lai an zumh ti lo kha um caah khan ai lo mi lo dah a si lo. An zumh an tin zum lo an Pathian kha an zumh ko na tein an zumhmi pa kha a bia kha an nun an nunpi lo ta. A bia kha zei an rel lo. A bia kha an cawlcangh pi lo kha. Ca zumh kan ti tin kan lai holh cu ti belief tiang lawng kha an phan i faith tiang kha an phan lo. Cucaah zumhnak kan timi zeidah si ti si ahcun belief a si ko natein cu belief cu ke a neimi bantuk si. A kalmi a si. Believe ti ah khan a si kho a si ko lai ti i ruah domh i mu thinlung i a si kho ko lai a si kho lai a si kho lai ti i va zumh khi si lo. Zumh timi cu aw Pathian bia a tak a si i a tak a si dongah hitin ka nung lai ti i na van kar hlan tikah na van cawl tikah ka ti hna maw mu step pakhat na van lak tikah khan mah kha zumhnak a tlinnak cu si. Zumhnak cu a bia a hmaan ti lawng khi si lo, a bia a dik ti lawng khi si lo. Zumhnak cu a bia nun kha a si timi kha van chim ka duhmi cu si. Zumhnak cu Pathian bia nun a si. Pathian bia nun a si. Tahchunhnak ah nai ah khan ti Norway ah khan nizan ka chim cang rua te kan napa pakhat nih a timi kha Q&A an tuah i a ka halmi cu mi thla ka ti tuk ate mino te si mi thla ka ti tuk le mi hi zeitindah ka ralthat deuh khawh lai ate Ka hawile te nih cun Pathian an umpi ko ti an ka chimh ko i ka zumh ko nain ka ṭih lengmang a ti. Okay, kha. Cu ahcun ka timi cu, oh, na hawi nih an chimhmi pin khan chim ning um ti lo ka ti ko. Na hawi nih an chimhmi a hmaan tuk cang. Pathian nih an umpi ti hi na zumh ahcun na ṭih tuk lai lo ka ti. Ca ka timi cu caah na zum taktak lo caah si ko ee ka ti. Kha. I know a ti cu. I know that God is with me. But I'm still afraid a ti. Pathian a kumpi ko timi cu ka theih ko ee a ti. Ka tih ṭhiamṭhiam a ti. Kha a theih ko nain a poinak cu si a zumh lo caah a si. A zumh ahcun zeihmanh ti lai lo. Zeiruang keimah tin ka ti te khan khawh. Keimah mi ralchia taktak ka si ka dah lo hin. Mi ralchia taktak ka si. Apartment kan rak nei i cu ahcun khan thum a rak um. Khan khan ka nu le pa caah, khan khan ka u le te caah, khan khan keimah ca bak special an ka chia. Nain Zan ah hin cun ka khan hin ria bal lo ka nu le pa ten ka riak tuk. A ruang cu zan ah khin mu khi angki bah nak hna khi mi thla ka rel. Ka cal bak lo te bang ka bang te bang ka rat le ka ding it ngam bak lo ma kum khi ka dak chia ti lo kum kum hlei khat kum hlei hnih kum hlei thum ka sang ma cun it kho bak lo ka nu le pa sin ka rat lengmang. Nain Pathian dawtnak ka van theih hnu ah hin Pathian cungah zumhnak ka van neih hnu i kan kal tak bal lai lo mu ti hlah kan kal tak bal lai lo kan hlaw bal lo timi bia kha ka van rel tak ahcun a zei cemi khuachia cu ka va ti len ka va ti Bawipa hi ka ka sinah um cun hodah ka dong om lai Bawipa keimah le a ka tin ahcun hodah a ka te lai timi kha zumhnak ka van lak tikah cun ka ṭih naisai ti lo ka ṭih naisai ti lo atu zong tlang nan ra le mu a cheu cu tlang i khi nan nan ngam lo cu zan ah tlang kai hi nan ngam lo cu kha Pathian le a kumpi te le ka zumh nan hei ti fawn mi thla le nan ti peng fawn nan zumh taktak lo tinak sku cu lo na you believe but you don't have faith ma ka chim mi si Cu kan naupa zong cu mu ka ka theih ko na ti ka ṭih lengmang no na theih ko na ti na zumh lo caah si kha zumhnak timi cu Pathian bia kha a tak in i lak si cu a hmaan ko ti lawng kha a si lo cu Pathian a kumpi ko ta hmaan ko ti lawng kha cohlan thluk in i hnih lawng kha si lo na zumh tak ahcun cu zumhnak he hmai na fong lai Ca kha chim lai zumhnak cu o ti ka lai belief timi cu belief timi cu a bia a bia theih khi a si. Nan zumhnak timi cu Pathian hngalh kha a si. Ai dang cang. Believe timi cu Pathian a bia theih kha a si. Nain zumhnak taktak mu faith kan timi cu cu a bia i a Pathian hngalh kha a si. Pathian in na hngalh ahhin cun na zumhnak hi hohmanh nih an i hrawk kho lai lo. Minung hi unau hna kannih cu Pathian pehtlaihnak a nung dingmi kan si zumtu cu mu. Cun zumhnak ka timi khi zei ka ti lai sin piah ko ka hlai ko lai mu hal ka thei lo caah mu. Minung theology phun a timi cu we don't live by explanations we live by promises a ti. Sin piahnak ti maw a ruang tin si a ruang takhan si ti ti ruang in kannih cu zumhnak a ngeimi a nungmi kan si lo i kannih kan nunnak cu si Pathian a biakamnak kha si ko ti a biakamnak a nungmi kan si sinpiahnak in zumhnak a ngeimi kan si lo Pathian biakamnak in zumhnak a ngeimi kan si a nungmi kan si cucaah tin ka van chim lai mu na zumhnak hi khoi kan dah dat ve na zumhnak khoi kan dah dat ve na zumhnak hi Pathian bia na rat hau hihi na zumhnak a hrampi a si a hau Hi na zumhnak a hrampi a si lo ahcun na zumhnak hi zumhnak a si lo. Khi saduhthahnak men lawng a si. Man hong cun wishful thinking an ti. Hei si kho seh law ti lawng khi va ruah kha si i zumhnak a si lo. Zumhnak cu unau hna a bia in a ra i a bia ai bunh a hau. Ca zumhnak i than na duh ahcun a bia rel ko. Zumhnak i than na duh ahcun a bia hin i pe ko. Zumhnak i than na duh ahcun thawngtha chimnak hi ngai lengmang ko. Cu Pathian bia nih hin zumhnak a chuahpi khawh. Zumhnak cu mu khi nangmah sehkuzin a si lai lo. Nangmah mitthlam na suaimi ah khan si lai lo. Pathian bia a si lai. Pathian bia a si lai. Cucaah nihin caan ah Bawipa aw na thei ve maw? A biapi tuk mu. Abraham cu Bawipa aw theih cu. Bawipa aw na thei ve maw? Bawipa aw theih na duh ahcun Bawipa caan na lak hau cu. Thlacamnak Bawipa kha na kawl hau. Thlacamnak Bawipa kha na fuh hau. Bawipa, hika ka um hi na fapa na fanu rak ka chawn tuah. Na thinlung duhnak rak hngalhter ko tuah. Kha oi tampi thla kan cam ah hin kanmah duhnak lawng te kan chim cu. Mah poinak cu cu. Nangmah duhnak ah khan Pathian rian tuan lai lo. Pathian duhnak tu ah khan Pathian nih rian tuan lai. Ca Pathian duhnak in thla na cam hnga cu Pathian duhnak na hngalh hau. Ca nangmah duhnak poah chim si lo cu thlacamnak zong hi mu. Ca Pathian duhnak na hngalh hau i Bawipa he nai pehtlaih a hau. Ca Bawipa nih an chawnh lo ahcun zumhnak na nung kho lai lo. It's impossible. Zumhnak in nun timi cu Pathian bia na ra. Ca a bia na rel a hau. Thlacamnak in amah he nai pehtlaih a hau. Mu. Ca zumhnak ka timi cu Pathian bia theih i cu na theihmi in cawlcangh le nun kha a si. Mah kha zumhnak a hrampi cu si timi kha na sinah van chim ka duh mu. I kan caan nih hin a van kan ngawh ti lo. Tuzaan tu ka pe hau. A foundation kan theih cang. A foundation kan theih cang. A hrampi kan theih cang. Tuni zongah Pathian bia zong kan phuan. Kan phuan ah a ruang cu cu Pathian bia khan ti na nunnak kha nai bunh hnga ding caah khan si unau hna. Pathian bia dah ti lo cu zumhnak um kho bak lo. Ca Pathian bia hi na tlaihtleng si ko seh mu. Hi hi na nunnak hrampi na chiah ahcun zumhnak mi pa, zumhnak mi nun si lai. Minung nih minung minung nih an in kamhmi khi cu khi an in deh khawh. Minung nih an in kamhmi khi cu a tling lai lo. Nain Pathian nih a chimmi cu a tling zungzal lai. Abraham zong kha Bawipa nih kan tuahpiak lai, kan tuahpiak lai, kan tuahpiak lai ti zong law a zumh bang Bawipa nih a tuahpiak dih. Atu cun zohchunh awk tlak kan pa ai cang bak ko. Amah amah min in thluachuah vialte hmuh kha hope kan duh ve dih cang. Bawipa bia cu a tling cu na hna. Na minung nih an saduhthahnak cu a tling bal lo. Na Pathian bia cu a tling zungzal. Ca na zumhnak cu Pathian bia cungah i bunh ko seh timi kha tuzing kan sinah thazaang pek kan duhmi hna si. Kan chim kan rel kho Bawipa cu thluachuah rang pe pek ko seh. Bawipa thlacamnak in kan khar hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tling cang ko seh, Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Amen. Selaw tuni Pathian bia phuan ding kha.